An dong lapenya tye kuman, man an bene ocwe ba, lapenya dong tye ni, ka ngat ma tiyo gin maber nyo maber adada itiyo omyero ibed i kom matwal? Ngat mo ma dong romo timone mapat ki in dong pe, onyo in ma itimo gin maber, wek abed straight forward, ma ki jami mabeco ma en obedo ka tiyone ni, nicakke ma odonyo i tela ma an eni pud atidi bene, nio tyen mo pud pe oneno ngat mo ma romo timo gin maber makato en, onyo macalo en, ma ka en pud ma pud itye makwo ni ibedo cok ki ngat eno ni. kun ipwonye kun imire tam cit itimo man timo man gin eni pe itim gin eni pe itim pud ma pe omedde ineno ngat eni paka wa tin ma dong lwar tye bene i wiye ni dong gibedo ka geno en ngat acel keken paka to kwanyo ka to kwanyo dong agikki gin maber myero ogik i kom en mono lapeny ma alego ni ka igam me aryo. Ma okomedo tye ki tic madit ma tye ka tiyone ki tic mukene i bute lawor maca en pud i dwe eni dok aneno bandera dok Museveni omiyo cinge me doro wi pati ducu ma guye ribbe enoni weng pe tici omed ki bedo minista ne ni omed ki tic cani omed ki jami mukene ma en tye ka tiyone pako tic mukene me gange me neno gange bene macalo dano ma onyome dong nongo pud bene. Co omyero dong tye ni gin maber ogik ki i kom en me atima kadi oil ngat mo bulu mo nyo ngat mo ma bedo mwaka ni ber ber me tiyo gini enoni ma nongo en pud ikwo wek inen kit me molding ngat eni maber ee an dano ka tye ka lok dong ba pe dok ni nongo kideg mao ee. Ladit Nobert ma otiyo tic madwong mabec bene tye ka tiyone. Kombeddi kong ka in ineno anena, dong ma obedo opic madit me ngol matir bene. Ngol me kom koko ma wan watye ka kok macalo Acholi, loka dyang, loka balali, loka nga, jami mudiyo Acholi, loka pargi ocungo ka kenyo ento opic ma mege-ni tye dong kimiyo miya i wi miya tye kwede i wiye. Tute pa mege ogik kwene. Itamo ni bedo MP pa Mao romo weko jami ma wan watye ka deno iye can since Mao odonyo iye i tela-ni dok obicobo i yo mene? Ineno ba, dano bene dong tye ka dongo kadi nongo jo ma yang pud tino ki dong jo madongo bene gitye dong itye nenone we ki wek dong jami mukene gin ludito bene guwek bulu bene gutim wek bulu bene gujing ma pud gin kwo. Onyo wek lutino acholi mukene ma onongo gitye ki kero me tela ento onongo opportunity aye pe ni guti dong ki lutino eno me neno ni timo kuman timo kuman pingo kong pe kibol kwany labol ki i kom ogenga atikogi latikogi ka in ineno ladit ogenga latiko kare ma dong kono opoto kwir kono dong odwogo dong gang odwogo gang wa i agago ca ka oneno i television gin ma en tye ka lokone ma openyo lapeny openyo joni wa ci Kong gitit ngom mene ki i agago nyo ki ka ma en ea iye ma balalo tye iye. Joni ocim acel mo ka tye. Joni gutwero cimone pien odok ci otimo defensive game ocito ojenge angec piny obedo gang ka miyo tam ka timo jami ka neno gin mo keken marac pe odonyo i area ma en etye ki twero iye. Kun still pud bene miyo dwale wa i tung botwa wan ma watye i malo kany. Itye ka nenone? Labole mukene waketo i kom wonwa Lara Tunu. Ada tye ki kero ma wi lobo weng otemo gubu enoni me nyut ma ma waco ni Lara Tunu romo telo lobo ma bed dit loyo wa lobo me Uganda eni. Obino otemo neno bwami ma ka eni-ni. Pe ngat mo owac ni aa wan kaka pe wa supporting Olara Tunu. Eno ni an pe aye ineno we ento bwami ma kany aye tye an dong dong abolo kwir bene abolo an kikoma ki cinga kwir ni dok kibolo ki angwen angwen dano obolo kwir dano kit ma en oa kwede ki woko kwica ngeyo ni myero eti ki ada transparency itye nene we dok pe itim bwami ma oyo remo oweko otemo ci ongaye onen wic ma kany nito aroca mot ci obwot laling ineno dok odwogo okwanyo fom ki ngat mo obedo piny otur cako neno gin atima macalo roco paco ki jami mukene ma en tye ka tiyone ma doge pe wero awera ki dano en jo myero obin ka supporting nenone maber ki wotte ma owoto i but lobo ducu me nenone ni gang gitiro paco giroco. Ocako neno nongo ni ngec wiwa nok, kwan ma watye kwede nok myero kinen lok me dero kwan wek giko ma kadi nge mwaka madwong nongo kiroco adam nongo jami lutino mukwano ma gitye i dog tic madongo nongo tye ocako mako cing lutino matino onongo dong watye mere cogo tangalo mo kare ma en tye woko kwede wapye ata calo dyang calo dyang. Onongo tic kedwa tek calo ryeyo gweno i lain. Cake twak iroc adam matino ma pud en kwo, cako mako cing lutino lok me dero kwan. Kun nongo lubo korgi mako cing dano cako yenyo acholi ki i but piny ducu mako wat, ngiyo wat tye kwene wat tye kwene woto roco paco oromo but lobo ducu. Ineno brain ma mono dumo ma wan wakwano bene pe wakwano ma wangeyo ni bedo adam-mi. Co ocako neno gin atima kun neno diki, ento pe obedo ka neno gwaro tela, mame ki tela, nyuto ni in keni aye itwero jami weng. Pe otimo gin enoni. Co patre wa lawor wun wutye ka lok, pe tye ngat mo ma waco ni ma otimo gin mo marac nyo ngat mo ma deg ma peke. Itye ka nenone wa? Ento gitye ma gitye ka wacci ni, 'Wek ngat ma i ngeti bene otel. Dano aye matego yang calo mwaka lutuku lutuku mogi dano ngeyogi. Kombeddi tye kwene? Ci dok ci cok ka cako pwonyo lok apwonya macalo kaka gitimo ite ngo? Macalo gin lumogi angagi ma nongo yang gibedo maber ki lutuku mogi kombeddi ca ka in ineno mot. Cing ango ma gitye ka ketone kadi wan pe wangeyo gin ma tye ka timme kunnu? Me nenone ni dano eni onongo treatment matir odugo odugo tye i kin dano bedo cok kwede wawiny bene ni aa gicito ka limone kitye kwede kuman kitye ka nyuto ite mar wan bene pe watye ka neno gin enoni bene pe watye ka winyone ento wawinyo dano tye i birthday wa i Rwanda dano tye i birthday kop anga wa kwene ento gitye ka posting. Wek awecci ni bed dong piny odongo, dano bed dong ngeyo piny kadi ma nonok eni, wa wan eni-ni bed dong ma onongo yang bene pe watamo ni wi bed dong watye ka tamo jami ee kombeddi kit tela dito mere ma Acholi tye ka mitone ka an awaci ka apeny wi dano Acholi mito dito ma tunge tye Acholi obedo wa cipika Acholi oloyo wa wa ngol matir. Dok acwalo loyo wi lungolkop ducu ma watye iye eno, ladit wonwa ci ka mo tye iye eno, eni weng tela ma atir, acwalo obedo ministers i largi eno gubedo mwaka adi, dano anga gubedo ministers weng kadi gutoro tela rwom mene ma acwali pe obedo, ministers tye adi i acwali. Ki toro en gi ego ego speaker gi nga gi nga gi ludito mony gi general gi pol general ma i acholi gin ma waneno gitimo maber aye onyo cene me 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 tin atye layibi bene atye ka layibi tin kong atye kwe onyo cene fame yenyo fame ka wan pe wakwano dong wadumo itye ka neno yenyo fame co dano tye mere ma gitye ka bragging cawa ducu. Ka dong in itye ka wacci ni odug dok obed palamen gwok neno ni tye ni dok ibed cipika ka ibedo cipika gwok dong kiteny dong loc lobo i cinge so what? Acholi kadi kimi ni obed preciden tyen acholi eni ma wan wangeyo ki ni weng dong mwa tye ka timo gin ma myero pe otim bwoto gin ma myero otim ma kicoyo wa i baibul giwaco ni dano wato pi kwiya piny. Acholi yang giwaco gucito ka mayo loc ma gitye ka lweny pe gucito gubedo ka tingo mere radio aye giringo kwede mukene otingo kom mukene omayo mutoka obino oyiko i ngom agoro kany pe kiyiko mutoka i ngom dano tye ka ringo ka neno kom nyo ka mako bandera gin gitye ka kwanyo jami luxuries Itye ka neno kwo eni tye i kom acholi wa tin rwom pe romo acholi gwoki eni ol ku pingo. Co myero kinge ni ladit ma megwa Nabert mo romo dugo i laroo pace ka eni-ni bene gikwalo kwir kikato bene cito bene timo gin ma en mito ni oweng ento pe ngat mo expecting alokaloka kwany kweri mak tiyo tic potoni cwal latinni i gang kwan ka ma keroni romo winy lok me dero kwan winy lok me roco paco pwony tye kunu madit ka nino me roco paco oromo Mak wot icit kunnu, pe ibed ka wek kikwongi akwanga nyo iwinyo manok nok nok ma kicwalo i YouTube-pi. Ci ibed irit, winy, ci ikel alaloka i komi. Ento pe ibed ka moro wene ni latela mo obikeli iri alokaloka. Ka obino otelo, ocito bedo cipika, bedo president, ka obedo gin ango. Jami eni weng rom aroma. Pi tyen adi ma wan latedea watye ka dange i kom jami ma diyo lwak? Watye ka wacciwu ni wa balelo ma watye ka lok iye-ni pe gitye ka a. Joni ada gitye ka coko dyang gitye ka terone i te got kalamuka, gitye ka terone i but piny mapatpat, gitye ka kano dyang i dye tim matut tung i boda kun gionyo mony inuk ka gwokogi. Tyen adi ma wawaco lok enoni? Tye nino mo ma wan odong oduro ni ladit mo mugoyo cim atina ka ibin. Tittiwa kong, miniwa caden, evidences, ma wun tye kwede ni tye kwene, wek wayar i nyimgi. Tye ngat acel okulo wiye i mugatine, ngat acel okulo wiye i komme mito kom, mito rwom, nongo ni ka idwokke wa i botwa wan ki i te dero kany koni ka wagine, wan bene walworo dong yaro caden makato size pien buc bene dong kitemowa kwede. Kiroyowa iye, kipwodiwa bene, ret bene wa calo an icalo atye ki goro ma pe aa iye. Nino mo tye ma ladit mo owaco ni, Latin nyako-ni nino ca kigoyo i buc mada pi lok pa balalo-ni. Kong gimine proper treatment. Tye. Kun nongo in iloko bene pi kaka. Tye. Ibedo kenyo imedo ki gom kombeddi an pe aromo wa puro katalo acel. Kun an ma ka acito i poto adugo nongo ceng opoto. Tye instead dok pud gimedde ki cwako mac ka ma pe rwatte owek dano oling mot ci nene we lutino ma giromo tela wa labongo lworo oa wunu malo. Citu, ka gukwalo kwirwu dugu gang wubed mot nino pyerangwen pa jami weng tye, kun wugwok rekod mo. En oya owaco, Owaci tekki gin maber co, rwak ite okolo, gin marac mutimme bene co, rwak ite okolo. Owaco rali ma nongo pud timo rali ngwece ki tyene rip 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 rip. Gin eno amako gwoko rekod eni wa tin. Ma ka gamente eni-ni olokke wa lutino acoli lweny obibedo i kinwa kekenwa. ma dano bene obineke iye ka opyem okur nen, pien tim ma wun wutye ka timone tim me bwome ma ineno ote ki lutinni, mukene bene pe neno wa lutino pa omegine, mukene wa jo ma yang en ocung kedgi matek pe neno, nyo lutino pa jo yang ocung kedgi pe neno odi enoni calo gin ma pire tek ni bene ikonygi kadi dong megi oto nyo woggi peke. Tye mungwinyo mugati liting i cinge ma pe romo wa yabo cinge, pe giromo wa yabo cwinygi pi kaka in kit dano ango? Neno, ma Acholi myero wunge ni wudugi tekwarowu. Acholi acel acel ki i but piny wudugi tekwarowu, jo ma yelo abilagi guyel abilagi malo wek walamu dogwa iye. Jo ma lego lega guleg lega, lega bene agat tye wa i Baibul bene. Gin ma i Acholi eni mito lega agat kikome-ni, kigat kadi wa lutino ma i ot. Tye nenone wek gin weng gucit tum kunnu. Ento Lubanga keto lega me agat i Baibul nyo Lubanga kwiya piny? Ento cwiny yang lego lega me agat nyo Lubanga kwiya piny me, me, me miyo ngec enoni? Abiloko madwong ka dok aketo lok man me gang kot. Lutino acholi ma gutimo loo ma gitye ki loya gudoko lubwami. Gitiyo ki ginegi, gikerogi eno me bedo i ot me loo enoni me nenone ni lutino acholi ma gang gurwenyo ngomgi. Acholi laro ngom tye i kingi, kinwu, gin ma bino ka miyo tamgi giwaco ni ter lok i kot pien gicamo iye. Giwaco ni ter lok i kot. Ka oo i kot duk diki duk diki mwaka apar ki wiye, ngat ma dong kiwaco giwoto ki pii bene ni cat ngom-mi wek ityek lokki ma i kot-ti. In icito icat dok but ngom mukene ibino i kot, giwaco ni kot oloyo ngat ma nongo myero kot pe olo. Eni weng lutino acholi ma tye ka timone atye ki cadenne mupong. Kombeddi guringi gitye ka bino ni gimito bedo MP kun gurwenyo danone weng ki i dye gang. Ka gucako kwo wa ki gang, itamo ni cito timo ngo i dye parliament? Ka gucako misleading dano wa ki gang kany, lawyer ego-ni ni council ni council joni eno-ni gitamo ni gubitimo ma rom mene ka dong guketo gen i komgi? Ci koni ka giloko ni ngati doge dwong nyo dong ato doge bit ada nyo nga doge bit ada nongo kituco tut waco ada pe gengo iri an kadi latinna ma an anywalo ka inen pe tye ka timo gin matir awaco wi dok ka pe imito cung ki kaka in wa latinni eni wek cousin in cet citoni ka lal i lum itim ka imito wot wot iciti pien pe itye ka mito cung ki kaka. So, wa lok me gang kot eni neno gud ki kawaii gin kodi ki kwano loo ki kwano loo. Gin mo ma gitye konye ki lutek dero ka eni peke mapat gibino ka mayo ngom gi konyo acholi me keto cing gi me cato ngom wek ki waci ni gin gitye lok gitye loya. Teke in myero iti ki opportunity eni ma atye mako kede ki dwana manok eni ni an bene ocwer. Myero pe lar wek awecwu. Tek ingeyo ni itye miti gang kot i lok me ngom, ce kot oloyi kun ngol eno nino myero pe oloyi, ingeyo maber ni eni ngomi. Bwot lok me kot tyeko wek ngat oter ngom. Dog itim agat i kom ngat eno ni, oto otum ki lutine ni weng. Oto otum ki jo ducu, dok ngom eni pe obenefiting wa lutine pe obenefiting ngom eni obed mere me yik. Wao ka mo ma cwinywa dong ocwe iwa loketa. Wek twok atweka giwac ni kiti rac, lega agat-ti wa i Baibul. Wek kigat ngom eno niyo, kigato pig wangi mucwe matek gicak kodi nono. Wek in, wek ngat eno ma tye ka laro jami ni-ni dong kong otim. Acholi yang wa ngom in pe ilaro. Ka lar ma tye gikwinyo ki gin, kwinyo bur, kelu. Ngat eni cut ca ni ineno ka poto kenyo, nobe gitweyo romo. Gitimo romo ka me laro kwone. Acholi keto jami weng adane nongo tye kot nongo tye mayot lok matek i gang ma laro tye iye gingak pyem tye kiputo doggola gibolo piny giwacci kalu giwacci kalu ento kobedo woro pe lutino matino ma gulare lawor gicito ka dange wa i wi jo ma muteggi me tekwaro. Ngat moni obuto ki lamine giwaco ki tum kombeddi ca ni pe giye ni gin dong gilare nyo gilego alega. Ooh ko gin ango gin dong gilaro ludito madongo weng atekke nga gi ticgi dong pe gin aye dong atitino ma gikwano Baibul pud lawor Baibul pages dwong ma jo ma lawor bene pud pe okwano tyeko okwano en moni manok jami weng kono tye ki karene ocito dok okwano lok moni ni mi acel me apar i ot lega ocito dok okwano ko lok gin ango dong aredo kwede i wi dano wa jo me tekwaro dong ngat awora dong pe. Pien en ekwano, en engeyo jami ducu. Co an tye amako dwana manok-ki, pien anongo ni myero aloki. Aneno lok ki lawor matek, dong cabit tyeka atyeka. Lutela madongo, pe wuto wunu iwa i kom. Wutye ka wai Museveni ori tela, ento wun ma wumoko liking, pe imito a ki i kom, pe bene imito dugo gang. Nen wa Chief Justice kombeddi tye ka mito dugo gang. Kadi bed tye koni dok nongo gicito giyero dok tiyo tic moni macalo dano ma tye ki experience i kom dog ticce moni, nongo kong bene odugu ma wan waneno ma kilego alega-ne kikwero kite. Jo mucito ni ca ganggi kuca ka lega, dano pe oneno. Wan ma pe wacito kuca ni wa an eni ayubo abedo ki patine ganga kany i te rwot kwede wa kany, dano mukene bene obino ki ka mukene wai wan dong wabedo ka eni. Wabedo ka eni-ni gweno agwena eni waneko me kwero nino pa ciga mo ma oyubo ki lega kuca. Wan bene wabedo iye kany ki lelo ki yomcwiny. Jo mukene bene angeyo gutimo kit enoni. Pingo wumito ni lwar obed ka to i palament cawa ducu wun jo moni enoni? Wutyeko dayo ki i dukan. Wutyeko dayo. Ca weng nongo wutye ka cido wiwu, wutye ka cido wiwu, wutye ka cido wiwu, ma te wiwu keken kemikol ma iye myero kigob wa ki i macin. Pe oromo bino ka kelo lwak gang, ka pwonyo lutino, ka miyo ngec wek obed consultant. Pe oromo. Pole cito awiya, cito awiya, ngwec dai bedo i tir ma wa wot loyowu. Ci nenone, dano bed ka neno tela ki botwa ada, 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 ada. Nen ada, oryero telo acel keken, oyero dong temo acel keken, temo acel okato, dok yer temo acel keken, omito ngo? Obedo i palamen mwaka pyeraryo, obedo mwaka pyeraryo wiye adi, pud ogung gungo tye ka mito dok. Omito ngo? Eh? Pe oromo cung ki, ki bulu malyet, waci ni wan yang watimo kuman, gin oweko yang palamen lyet watimo kuman, gin oweko yang jami obino piny botwu kany ni wan watimo kuman. Pe oromo timone. Jo mukene yam gutiyo dong i palament, gudwogo. Jo moni ma gitye i dog tic-ci pe giromo bene wa mako cing ki joni eni me yenyo it joni eni tic. Gin stage gitye ka nyerogi anyera ni aa yam obedo i palament kome dong ticce pe. Instead dok gitye ka lweny i kom businesses pa joni pa lutino acoli ma yang tye i tela wek gutur guduku flat ma pe giromo wa bedo piny. Mucoro i komgi nga i komgi jo ma nongo yang gitye ki jami i cingi gilweny i businesses gi kombeddi ca gitye down ma nongo nenogi lit wek gubed gwok i kin dano ento lutino acoli keken gin ma gulweny i kom gitye ka lweny i komgi biacara tye ka eni ma gidongo ma myero gumedde ki ile malo giketo mucoro matek gitimo bwami madongo i komgi gilubo korgi giridi ridi ki kili kili wek guduko piny. Kombeddi ca wa yini en dong gitye ka nongo cene gulu ka eni. Yini kombeddi wilo goto luu madit ka muku ka rego ki macin ka dong en poko i gang gedo. Ineno? Lutino acel pe romo timo nongo gin eno ni business eni lutino acel pe gitwero timo ne ma gibino giwilo goto luu ki gangwu ka girego ka dong gicato iwu nongo wubed iye i ot. Jami ma lutino acel romo timo ne peke. Ngo meno gitye cato ki lurok eni? Lutino Acholi pe i but lobo mapapat ma ka gimito ci gimiyo igi gitimo gi investment moni. Kono gupango mwaka pyeraryo ko gupango mwaka pyeradic gitimo gi project gi ci gidwoko i cing kaka gitimo kit eno ni ento myero ci ting lurok aye en wun lutela ni aye wukel iwa i dye gang kany ko wa imiu ngom miu ngom pingo pe wukelo lutino acholi ki woko ni a eni man ominwa obedo kono i Sweden obedo kono i Canada obedo kono kwene kimiyo ite i ngom kilomita munyo Wek en otim iye project ne ni wan macalo kaka wamiyo en oti iye pi mwaka kadi pyeraddek kadi pyerabic eni latin agang loko pe kun nongo coyo lutino ma gang eni ni en tiyo iye kenyo ento wun wucito ka yenyo lurok wa ki i Rwanda wa ki kwene me kelo ne aye kang kany. Me kelone aye gang kany. Nino ca ka wun dong jo madongo ma wuwoto i kin piny, wucito wunongo cuka makar kicato ki kilo kokwene, wungeyo ni wadugo ki i kam watye gang. Yen tye mukace piny tye bunga ni a jone piny to bunga tutwal kilwe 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 mukene ni kitimo kuman bene wangeyo wa lok wanga makar ko. Wi wang makar kite eni ni kibino kicito kiwilo gicito gicatone nyo lucato wun wukeligi kany guwile ni kilo ni ki gang kany kor bati neno ne mito i kin piny. Kor bati neno ne mito i kin piny. Kono gilwero jange jange jang bunga jang bunga jang bunga gedi madongo-ni weng kor odong. Ento ma ocito otingo lurok ki kwica obino ngolo rrrr oloko wan aye dong owange wa luyweke di wiwa weng otalo wayweko igi because pe oyabo wang dano. Ento tam ni ogwar ni otero lutinowu ka kwan woko wuwoto ki dege litiri ka wiwa kany, wutamo ni eni gum. Pe tye kit gum mo iye, walamo dogwa otum ki lutinowu weng, pien wun wacwalowu malo kunu me me neno jami mabeco pi kaka odwok piny kany. Ento pe wumito. Bwome mito nekowu. Latin lamini to ma ineno pe iromo wa kwanyone me terone i ot yat. Latin lamini kato ki first grade pe oromo kwanyone me tere gang kwan. Labongo laro tunu ma obin kome can ocak kati ni lutino maryek gimak cingi. Latin pa lacan mo onongo bineno deyo dero. Latin pa lacan mo onongo bio ka kwan ma nongo bongo leng i kome kodi ma gimako cele gicwalo iwa waneno lutino ma gitye i dero kwan-ni. Ma wutye ka wun adongo tye ka lweny i dero kwan aye daki pe wutye ka mito lok man me roco paco. Wutye ka lweny daki iye ma wumito ni wucako wuneko tunu ma pe bene otyeko mwaka apar kun pud tek romo rii iwa i lobo. Wu styling up, wan watye ka ngene kun wugub ni wape ki kero me wot me titone i adwol ka ma wun wutye ka miyo acito iye ka cung kono watye ki kero me wot me pango radio system me wot i gine ki gine i district ki district wan nongo we are more than enough mege ma guteno kwot ma nongo watye wamito ni wayab wang mon luwotwa. Ento gupuwa pe me wot i kin piny, oweko kombeddi ca wutye ka mito nywaro dano paka wa i agikine. Nywaro eka ka mente olokke, pala lucwan pe obikato ki i doggolawu. We are tired, we are really very tired of you people. Owaco atir, I'm not afraid to support so and so, I'm not afraid to support so and so. Kombeddi ca wa wan me i kin gang wape wa ki president myero wabol yere kwir. Inongo ni UPC gireto piny tap, gimwonya amunya, DP gimwonya amunya, otimo mukaro ogamo fom weng onomine otimo jami ducu i agikine dong okwero dong cung ni dong ywani ka in kong dok openy wiwu wan kany kong lok eni bene otyet maber nino ca Mao ocoko dano ki i dye gang weng ni gicit giyer en obed president me DP dano ocito nga pe oneno Mao my people come and save me gi saving Mao. ma pi president me DP. Ngo ma ogengo bino ka pyem ki Museveni? I agikine wek I'm not afraid to support Museveni. Pingo ne pe wek ngat okene ocung i party me DP? Meno iweko Museveni omwonyo wa DP orwit. O Museveni kombeddi ca ni omwonyo UPC. Akena pe olok lok mukara. Akena nongo tye ki cura me neno ne ni UPC ki mwonyo. Akena ki yero ladit me UPC me telo UPC. Eh? Akena ongeyo maber ni constitution me UPC waco ni gitel kiryo keken. Ngo ma akena ngwenyo iye ngo mito ebed abeda iye calo obote ma onywalo UPC kene ni. Ka nongo ni obote obol kwir ki UPC kene nongo yam obote bedo president. Eh? Akena ngwenyo ngo mo kenyu me neno ne ni ibedo icobo mitigi style moni ma gin gitimo ni. Eh? I agikine dong ki declare ni cik aye pe ye. Nongo en kwiye ni cik pe ye cik pa party UPC. Eh? Itye nene, pote weng kimwonyo kome dong ocako ni pote weng dong otore ite umbrella moni ma kono nyinge ngo ma dong omako bandera ni. Eni weng jo ma dong Museveni omwonyo gi o weng dong igi. Ma nen calo dong Bobi Wine kene mudong ka i kom lok. Jo mukene ma gumako flag weng gucit kede kunu. Eni weng ka in ineno mot bene pe gingegi wa yang gibino dok pud ka nyweno wi dano i nge mwaka pyer ma dano tye ka deno can. Me bino ka nyweno wi dano. Pote. dong tye nup gi ka NRM keken i Uganda ka eni ma myero dong gigin jo mukene ni weng gucit ki kunu giloko bang bangi ne so lwak mito ni gibed ka nyweno omyero ni ginywen wi dano paka wa awene. Pig wang telo tela i lobo ma pig wang aye tye pii amatane wek gutel nge mwaka miya mo gubiniang gin mo. Agiko macek an ocwe beti latin ma gang i Acholi. Apwoyo.